Elizabeth College kaje naikha hinai social media asake baralonge tongkha जों invitation card bo nungoi mankha social media tui bo jagani chulaba kaje naikha hinkhe Assam haste ni wainsa Himanshu Das bai kaje naikha hini chung nungoi mankha जों invitation card manmani obo kubuita tatalta asuk saimancheka haipano जों nungkha masaka Sini tipasara bobi sorata mongnai sini tipasara sinai nungnai lekha pora kusu kotor ongkha engke buini dofani borok bai kaijakha engke sini future sini tipasara tamongnai sini tipasa buri rok hingke kisa kusu kotor kisa sinai nungnai ongkha engke buini dofani borok bai kaijagoi thango engke chung omo hai borok rokno chung boma hai ke mutangnai omo hai borok rok chung muthaiya hingke ba sini tipasara tok komaro no thangchinai sini tipasa buri rok omo hai ke daily kaijagoi tongkha engke sini tipasa rok ni songkha komai thangnai buini dofani borok se songkha bisoi thangchinai engke chung sinai nungnai okara sakara tako bukhorok norok no uansukui naisili engke sini tipasa rok sinai nungnai ongkha engke buini dofani borok bai kaijakmani hade ham hamya tako bukhorok okara sakara rok norok sinai nungnai norok no uansukui naisili omo hai ke kaijagoi tongkha engke sini bobisoro tamongnai norok no saimannai baksa buri rok sini tipasa buri rok baksa busu borok rok joto borok no saya baksa busu borok rok sinai nungnai lekha pora chakri rok mankha hingke buini dofani wainsa rok bai kaijago hingke o chula tamo khai hingke dokan dio hingke bebasa khaio gari chalogo omo hai hingke buri tamo khai hingke buri hingke chakri khaio omo hai borok rok tongo sini tipasa buri rok.